بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Tigen Allah danga, o sallina Nabi maxa. A gen Muhammad a di sahabin a di dunkara do sasugu tere killen kamma duna gangiri. Mare modo xayfini dome, kitabe be woda xana xanga, a geni الأصول الثلاثة. Kitabe ke Cheikh al-Islam gerde beri Muhammad ibn Abdul Wahhab, Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin gerde sharh wodanga. Wodaga woda 32 deberi. Alhamdulillah rabbil alamin. O fagaron 34 naxtandin noxoɲa, fillandin noxoɲa, sikkandi afwan. 34 sikkandin noxoɲa. Ila kenga o ga daga ken koto xempe kebe a gene ne tongondiye. Har so finni tongondiye ke gombo ngun tummiya kamma. Wor fana ko imanu billah wa malaikatihi, wor kumbani ko, wa kutubihi, a da kitabunga, sikkon ko ya to sikko. Wa kutubihi, Allah, al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, wor kuko. Sikkandi, sikkoni ku beni ke to a geni, wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Kitabu ngumen ger ko moxo kebe. Idan lenki o ga rono kebe, Allah azza wa jalla gana fini no ndo danga. Ani kitabu ngumen geti wa rusulihi, a dan nan tongondi talla faru. Wa rusulihi, an na tongondi ta Allah azza wa jalla gere faru beni xay. Wa rusulihi, nan tongondi talla faru, fare ɲani kebe Allah azza wa jalla gere wahayu ɲankandi katte nan tan daga jofande soronga. Nan tan daga jofande soronga. Allah azza wa jalla soro yogo ni sugandi baka ɲiye ke ya xen kamma. Geli geli kota be ga Adama ga yanka ma a ifo le gere ŋa Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah do kun cugandiya na faranna xulli kittenga nan ta xadaga jofande soronga. Kun paru ya i yogoni ar malaikan ne lo i dina xanga malaikan ne kebe tu intengena gene Jibrilu alayhi salam. Ado i yogoni xadi me safalle maxu xoyi Allah azza wa jalla ga dali nanti i ke sefe Musa danga. Musa ya a ɲi tel wahayu ŋutu wa ga daga Turi Sayna, Allah azza wa jalla na faranna xonga ana wahayu ɲankande katteya malaikan nen tina xanga Allah na safalle maxu. Iyo. Idan kembere keta ku faru beni Allah gari sugandi baka komon noxo ŋa ni xere xere ni xayi katta hadamar monga xo Allah azza wa jalla ga dali nanti, "Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'dihi." Kun paru fana Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam, annabi ɲimmu guro xey faru ku ser fana Nuha, i jaman gibi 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 ɲani. Serenti i jaten to. Hadisu ngoro ngi i jatun ko ngoda ina ati komo na xati wujune, wala komo siki wujune. Sere sunti jate tu. Xoyo gari na ko kare moxo be. Mawna Allah dali nanti, "Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk." Allah dali faru yogoni di xibaren ko ngandanga, faru yogoni kunku im hari xibare im ya ko ngandanga. Annabi ya alayhi salatu wassalam hadisa ga gati kota ga taxunu idh rufi'a li sawadun iri bitan binden bagandi daga takara itiken manne iti ke annabi iri mana iri sorongori la har kota igari ni moxo be, afwan, iri sorongori la har kota igari ni moxo be ya. Idi wori annabi ɲimme gori na do sere bana lindo annabi ɲimme go sere menti dabate, sere menti dabate. Yo, annabi gini kenga dise kongo aga soroli moxon kongo la har kota ya. Yo, faru ku fana Nuh alayhi salatu wassalam ko Allah gar ko wada moxo be. Ari Bukhari ya, Bukhari rahimahullah, ar filla hadisu shafa'a. Anas bin Malik hadise ke be xanjon den xibare nga ko ina no nga nanti soron telle kat Nuha fina. Inat Nuha, an ke ɲani Allah ko, Allah gar ko hadamaren pana be xay kat hadamaren mo Allah fara fanan nanya, wori kattanya, annan daga Allah bange, anna xanjondi, anna Allah xanjonda ngana, ana kiten karona xanga keta. Yo hadise ke, enati eto Nuhan, ida kata Adama, Adama ti, ike, ana itel kata Adama fina, Adama na, ana lo juru ko, ana xada kata Nuha, Nuha na farum pona. Yo. Idan Allah azza wa jalla dali nanti, arka, ga ayun koyno nanti farun go bongononga. Ati Muhammad, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin." Adi ken ko ngodanga. Anna to xadi nanti, an gan xawna fube tu faru ku xibare nga mare me, nanti, Ummate sunti ɲi ke yaxen kamma, خلا من نذير, a ga ɲa kundun Alla ga ma annabi ɲimme xay kattiya. Ummate sunti ya ga dangi, Allahu azza wa jalla ga ma annabi ɲimme xay kattiya. La, Alla dali nanti, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Ummate su ga ye, jama su ga ya ga dangi ɲi ke yaxen kamma, i ke Allahu azza wa jalla i do fare xay kattiya, أن اعبدوا الله, nanti na Alla botu, واجتنبوا الطاغوت, na Alla tu bakka fu be ga ni tagutu ŋa, a ya ga ni munoni butunden ŋa. Yo, Alla dali, وإن من أمة إلا خلا فيها نذير, ummate suntey, وإن من أمة, ummate suntey, إلا خلا فيها نذير, ganta ɲa gongondana dangey. Idan ummate su ga ri ɲi ke yaxen kamma, Allahu azza wa jalla gongondana ri ti kattiya, farun xay kattiya, faru ku ga Alla azza wa jalla faran na xun jofandi ni soron ŋa. Idan ken bire ke ta, seren ta tu kunŋu motonu haqqen ŋa ni kebe, seren ta tu faru ku xa haqqen ŋa ni kebe. Yo, Allahu azza wa jalla gere bulle min to do konŋo danŋa kundu nanti ummate su ga dangi fare xaye. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير ولكل قوم هاد. Xoy tafsir sikkandi, tafsir fittana be ga ke ŋa ye kamma. Idan ken bire ke ta, a na tu nanti jaxa ummate su ga dangi Allahu azza wa jalla fare xay kattey. Iyo. Allahu azza wa jalla dali, إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا والربانيون للذين هادوا. Annabi ɲimmu ŋa, a do xay faru Alla di xay katu ummatonun cuwa. Lafta yogo yere nanti mannen cigi Allahu azza wa jalla, Qur'anen noxon ŋa, bire so ga na Qur'anen xara, wala annabi ɲimmu ku be ni ga, annabi ɲimmu ku dantanto bane, tampille do annabi ɲimmu keri, woni kumbana xibaren muku, wonta xa annabi ɲimmu kuttun tanani xibaren muku. To anon ti ken ga ri kebe, Allahu azza wa jalla ga ɲi sefene ya o danŋa. A ga ri Qur'anen ɲankandi waxati kebe, a do bi'a kebe, a do kofo kebe noxon ŋa, a ga n daga ummatoni tanani xibaren ko ŋi danŋa, faru tanani xibaren ko ŋi danŋa, noxu late i ga n tatu, i ni annabi garandiniya. Allahu azza wa jalla ga ri annabi ɲimmu be ni xibarun ko, annabi ɲimmu be ni bi gi maxa fonkara ke. I xago ke, i taxorxe ke do, i taxorxe ke xago ŋa, annabi ɲimmu be ni gi noxon ŋa, Al Jazira Al Arabiya ke noxon ŋa, a do Sham ɲiɲe ke, a do Iraq ɲiɲe ŋa, annabi ɲimmu be ni ga ku kundu, parce que i do ku tinto ɲaana me ya, i tele Sham i rini, Iraq ya, i tele Iraq i rini, i Jazira ke noxon ŋa, Allahu azza wa jalla ko annabi ɲimmu ba da xibaren ko ŋi danŋa. Ar ko xibaren ko ŋi danŋa. Annabi ɲimmu be ni ga ro Sham ya, mi ga jo fen Masr ya, a do i ga jo, a do ku be ni ga Jazira ke noxon ŋa, a do Iraq. Alla du ko xibaren ko ŋi danŋa. A ga n daga annabi ɲimme xibaren ko ŋi danŋa, a ga Sini wacca. Walla annabi ɲimme a ga xibaren ko ŋi danŋa, ya ga, a ga ma Garba Ifriqiya wacca, i nta saqqi. Parce que i nta tu. I ti na o kuntu kunŋu moto wonu tu ya, Muhammad an ga kebe ko ŋo gare ɲaani. Idan, Allahu azza wa jalla, ke ɲaani, maxa sigi nanti, annabi ɲimmu ku be ni ga ri Qur'anen kumbanan li, Alla kumbana xay kat farun ŋa. والرسل, a na tu nanti faru ku ya بشر. Fete ganko ɲaani مخلوقون, Allahu azza wa jalla ga ri taga, annabi ɲimma, fara ke, xey faran, al toxon xadi, kamana ganka xu sifa sun ti maxa. ليس لهم من خصائص الربوبية والألوهية شيئا. Kamana ganka xun do beti ga betiye, betiyen ti kininiya, kamana ganka xun ti kinini. Wonti raga nan tan annabi ɲimmo Alla, Allahu azza wa jalla, maxan kuto ni be ni ga Alla, wa ga Alla batte tu ko ŋo, kun kinna annabi ɲimmu kuy ha. Annabi ɲimbe na annabi ɲimme ya sere ɲanta xoyo moxo ni ŋa. Allahu azza wa jalla fasangun ta xo ɲa ŋa da xoy annabi ger ko moxo nanti, قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Yo, a na tu nanti annabi ɲimmu ku xoni, i do hadamar mun cumba de ti gundon tu, i nta manar ganken tu, kebe ga yar xombe i nta tu, musiba be gi kitane i nta tu, xeeri kebe gi kitane i nta tu, bone be gi kitane i nta tu, i do soron kutun cumbana. Yo, Alla fasangun ta xo ɲaŋi da xo annabi ger ko, إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Annabi ɲimme fata ganke ɲaani ŋa xoy xam xo ŋa fatan panci be ginda xana xana ta Alla ra fu wahayu ɲa yan xan katin. Idan maxa annabi ɲimmu guddini ni jofan annabi Alla place ŋa, mexi kontindi xadi, angi i do soron kutun banondini. I do sumbana, kamana ga, a toxon xadi fata ganka xu ke, i do sumbana, wonta tu kebe ga ɲaana, i do sumbana, kebe go kitan nafa ke do tora wonta tu, annabi ti ganna tu, kebe gi tafa, nafa be gi danŋa, a do tora be gi danŋa, gancinŋa, لاستكثرت من الخير, i xeerin ka bono duda. وما مسني السوء, bone me ɲi kita, annabi bone ma kita ba. Annabi ro munkara, annabi yedi kotu, a toxon xadi, Ghazwatu Uhud kota ŋa xonu, a ro gumban noxon ŋa, kamben, a toxon xadi, yimmen kere, kamben dotti. Yo, annabi alayhi salatu wassalam, ku gari kita, a gandi ka Alla, kamne ganga xo ma xankuto gande gancin kuntu kitana. Yo, a ti, an na ti hadamar mun danŋa, لا أملك، إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا ولا رشدا. An na tu nan tan bi ɲimmun xa hadamarenmu, o ko hadamarenmu, ke be go kitana, maxankutoni be ni go kitana. A fatini be ni go kitana, lojuruni be ni go kitana, i ya annabi ɲimmun kitana. I towoyini, annabi ɲimmun ŋo towoyini. I kalla, dulle ŋi ragana, daqqu ŋi ragana, i hajun ŋa kiɲene, hadamarenmun cu hajun ŋa kiɲene fini be ni ya. Ken cigi Allahu azza wa jalla, a ga ri Ibrahima xibaren ko, Ibrahima ga ti, a ti soron na xa ga mununi ku be ni batte, ken tu kun batta wo. I ke ga ke be batte, a na a ti, والذي هو يطعمني ويسقين. I ga kemene ke be batte, ken ɲa ni yigandini, a ya ni minindini. وإذا مرضت فهو يشفين. I ga da towoyi, a ya ni jarana. والذي هو يميتني ويحيين، ويحيي، ثم يحيين. Ke be gi kerne a ni birandi. Idan o ku ga towoyini moxo be towoyini kundu ɲa. O ga dulle ŋo ragana moxo be dulle ni ragana kunda. Daqqu ŋo ragana moxo be daqqu ni ragana kunda. Annabi ɲimmu ŋa ri kata soro be ni me yimme ni mande ko nanti, لئن اتبعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. Xa ga na fete ga ŋe botu xoy a do xa sumbana. Malaika nefe, jinna fe, sere ɲa xoy xa mo wari kat xa tallati, xa ga na ken botu xa perdina. I ti o ku na seren botu يأكل مما نأكل منه ويشرب مما يشربون. O ga ke be yigana na me yigana, o ga ke be mina na me, o ku na ken botu. Idan o tu nanti fata ganko ɲa ni xoyo moxo ni ŋa. Ye, fofo ke da annabi ɲimma a toxon xadi, fata a ga hadamarenmen kitana, a yi kitana. Bawni, an na tu nanti, kota be Allahu azza wa jalla ga yamula, i na fujan kutu, wa nasara ni ŋa ti Isa na Allah, Isa di mana Allah, Allah dali nanti danga, no Masih ibn Maryam fata fofo ganta ya fare ɲa ni, وأمه a ma ni Siddiqa, a ma ni tonŋunto xoore ɲa, كانا يأكلان الطعام. Wa nasara ni ŋa ni ke digame wure tu ganci ŋa i de fata kamana ganga xo i de bagal, Isa kama do fa saxe. A ti yigande ɲa yigana. كانا يأكلان الطعام. Digame go ani yere يأكلان الطعام, sere be ga yigande ɲigana. Fu, a toxo xadi, ken kama ŋa hatajana ɲa ni. Ken kama miskina ɲa ni. Bawo dulle ŋa na raga wacca hatajini kati gande ɲa. Idan dulle ŋa na raga wacca furina, a lampuna. Idan fotana ino xadinde, sere be ga yigande ɲigana, an ŋa hatajini, an ga tele joxe. Ma ŋa hataji, an ga daga joxe ŋa, kemene ti hatajini kati gande, fara ma da joxe, a na hataji kati joxe ya. Yo, annabi ɲimmu ku soro ɲa ni xoyo moxo, Allahu azza wa jalla ga ri ko moxo be nanti, إنما أنا بشر مثلكم. Yo, kunte ŋa wona raki yandi kana, inshallah. Walla ɲaga da Allah ganna tawfiq ɲaŋo danga a do sadad. وصلى الله على نبينا محمد وسلم.